Asile Galati dal nga caang khatnak, Galati dal nga caang khatnak. Galati dal nga caang khat ka rel lai. A luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Galati dal nga caang khat a luatmi kan si cang. Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing ah kan dihlak tein Pathian vel i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun Jesuh zulh dingah na luat ti si lai. Tuzing ah kan dihlak in Pathian vel i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun Jesuh zulh dingah na luat ti si lai. A luan ciami caan ah khan kan upa pakhat nih bia a ka ruah. A ka timi cu Siapa Mengku zudin ka ngol cang asinain luatnak hi ka herh rih ko rua tiah ka ruah a ka ti. A timi cu zudin ka ngol cang asinain luatnak tam deuh ka herh rih ko rua tiah ka ruah a ruang cu Khi zu ka ngol hnu in khin caan zeimawzat hnu ti ko ning mu ni tlawmpal ah khan khi zudin ṭhan duhnak nih khin fakpi khin a ka tukforh a ti. Zudin ṭhan duhnak nih khan fakpin a ka tukforh. E, keimah nih cun he tiah cun ka doh a ka ti mu. He tiah zudin duhnak tukforhnak ka thinlung chungah a rak rami kha he tiah ka doh asinain zudin duhnak hi a hung chuak ṭhan lengmang ko a ka ti. Mah ca cun zaangfahnak tein khi a chuah ti nak hnga lo zudin duhnak lungthin tukforhnak kha a chuah ti nak hnga lo zaangfahnak tein khi thlar ka cam piak ti kha a luan ciami caan ah khan kan upa nih thlacam bawmh kha a rak ka hal bal. Khi a zungzal in ka luat thai nak hnga caah khan khi thlar ka thlan rak ka cam piak ti khi si ko mu. Nain ka ruahmi cu aw mah ka upa nih hin sal ah ka tang rih a timi hi a taktak ahcun a rak luatnak pei si leh hi timi kha ka van hmuh khawh. A ruang ka van chim hmanh lai. Khrih min in luatnak nih hin pumsa duhnak vialte hi a hlo dih lo. Jesuh Khrih min in luatnak nih hin kan taksa duhnak, pumsa duhnak vialte khi a hlo dih lo. Asinain Khrih ah luat timi cu cu duhnak sal na si ti lo tinak khi si. Khrih ah luat timi cu cu na pumsa duhnak, na taksa duhnak sal na si ti lo tinak si. Cucu na doh khawh tinak khi si. Kha cucaah cun zoh hmanh u law zu din ka ngol a ti cu mu. Asinain thlacam piak rih ka duh ko, luatnak ka herh deuh rih ko tiah ka ruah a ka ti cu. Zei ruangah ka ti i ni tlawmpal a liam ciami ah khan zudin ṭhan duhnak lungthin nih fak pin a ka tukforh ti. Cucaah cun thla rak ka campiak ṭhan law ka duh ko a ti. Sinan keimah lei kap in cun he tiah zudin duhnak ka thinlung chung i zudin duhnak tukforhnak kha fak pin ka doh a ti cu. Cucu dawtmi hna a luatnak tette si cu. A dohmi nih khan a luatnak tette dawh a langhter cu. Nina minung tampi hi dawtmi hna kan doh lomi dawh a poi tuk cu. Tukforhnak cu a ra peng ko lai cu. Satan nih an tukforhnak cu an tukmi cu zeitik hmanh ah a ngol la lo ka ti cang siko lo mei ni zan zan ah. Cucaah cu an tukforh peng ko lai sinain dawtmi hna na doh maw timi kha biahalnak cu si. Na doh maw? Cu tukforhnak cu na doh maw? Asilo cu tukforhnak dah nei pumpek? Na doh maw? Asiloah cu tukforhnak tangah dah nei pumpek timi kha a biapi tuk. Zoh hmanh u, Joseph le Samson kha nu in tukforh an si veve kha. Tu. tukforh an si ve. An a tukforh khi tukforh an si ning hmanh khi ai lo tuk. Nu hmang in tukforh an si veve. Sinain Joseph nih cun a doh. A zamtak. Nan Samson cu cu tukforhnak tangah cun ai pumpe. Zeidah ka chim duh dawtmi hna? Ka upa nih luatnak tam deuh ka herh rih ko a timi cu a taktak le a ngaingai tiah cun ti saltannak tette tiah a ruahmi kha a luatnak tette bak a si timi kha chim ka duh. Cucu zei ruangah ti si ahcun a doh a doh. Cucaah ka chim rih ko lai. Khrih min in luatnak nih hin pumsa duhnak vialte kha a hlo dih lo. Asinain Khrih ah luatnak timi cu cu duhnak sal na si ti lo tinak kha si. Cucu na doh khawh tinak kha si. Na doh khawh. Hihi nihin ah mi tampi nih an ngeihmi ruahnak an i palhmi te ka van chim hmanh lai mu. Minung tampi nih an ruahmi an i palhmi cu Khrih chungah luatnak timi cu tukforhnak in luat ti an ruah cu. Khrih chungah luatnak timi cu tukforhnak zong in luat, hneksaknak zong in luat, fahnak zong in luat, buaibainak zong in luat, pumsa duhnak zong in luat a si ti an ruah tawn. Mu nain cucu luatnak si lo. Ka nolh rih lai. Minung tampi nih luatnak timi hi Khrih nih a ka luatter hnu ahcun tukforhnak zong in luat ah khin an ruah. Tukforh ka si kho ti lo tin an ruah. Fahnak zong in luat a si ti an ruah. Buaibainak zong in luat a si ti an ruah. Pumsa duhnak zong in luat a si ti an ruah. Nain dawtmi hna cucu zalonnak si lo, freedom timi si lo, luatnak timi si lo. Ziah taktak ahcun zoh u ca Israel mi hna zong kha Bawipa nih Egypt sal an tannak chungin a luatter hna hnu khan ral an doh dingmi tam tuk rih kha. Si ko lo maw? Israel mi hna kha Egypt sal an tannak chung Pathian nih a ṭhawnnak kutcak in a luatter hna cu mu. Kha nain an doh dingmi ral tampi a um rih. Exodus na rel ahcun an lam thluangthluan ah khan dohnak an tong lengmang rih kha mu. Kha ka van rel ta lai. Keimah tu nih ka van kau lai i. Zeitluk in dah mu dohnak an ton lengmang timi kha kan hmuh ko lai dawtmi hna mu. Cucu Ishmael mi hna nih he tiah mu an rak doh hna mi kha kan hmuh ko lai. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun nihin ah hin luat timi kha nei fian cikcek a hau. Luat timi hi zeidah a si timi hi dawtmi hna kan i fian bak a hau. Khrih ah luat timi nih khin na pumsa duhnak vialte a hlo dih lo, hneksaknak a hlo dih lo, mu tukforhnak a hlo lo timi kha chimh kan duhmi hna cu si. Na luat hnu zongah khan Khrih nih an luatter hnu zongah khan tukforh na si kho ṭhiamṭhiam. Khrih nih an luatter hnu zongah khan na nunnak ah khan buaibainak kha a ra kho ṭhiamṭhiam rih. Cun Khrih nih an luatter hnu zongah khan pumsa duhnak nih khan an tukforh kho ṭhiamṭhiam timi te kha dawtmi hna kan philh lo dingmi kha a biapi tuk timi kha van chim ta ka duhmi cu si. Nain Khrih ah luat cu zeidah a si ti si ahcun na duhnak le na sining sal na si ti lo ti kha ka chim duhmi cu si. Khrih ah luat timi cu na duhnak le na sining sal na si ti lo tinak kha si. Cu a sullam cu zeidah a si dawtmi hna? Na luatnak tette cu hi a si. Hi pumsa duhnak na ton ko nain na doh ahcun na luat ti kha a langhter. Khrih ah miluat na sinak tette cu atu ka van chim lai, ka nolh lai. Khrih ah na luatnak tette cu hi a si. Hi pumsa duhnak hi na ton ko lai cu. Na ton ko lai. Nain na doh ahcun na luatnak ti a langhter. Na doh maw doh lo ti kha si. A ra hrimhrim lai. Cucaah cun Bawipa dawtnak kan theih hnuah kan hrin ṭhan hnuah kan luat hnuah khin taksa duhnak nih pei he tiah kan tukforh ko cu. Pathian rianṭuantu zong, evangelist zong, pastor zong, zumtu zong he tiah pei kan taksa duhnak nih in tukforh kan si ko cu. Pumsa duhnak in tukforh kan si ko cu. Sinain na doh a si ahcun miluat na si ti kha a langhter. Cucaah biahalnak ummi cu na doh maw, na doh maw? Pathian fa na si hnu ah hin taksa duhnak nih an tukforh khawh tuk rih. Nain biahalnak ummi cu na doh maw? Zu zong na ngol ko lai. Zutin duhnak nih na thinlung ah he ti an tukforh khawh rih. Kuak zong na hlonh ko lai, kuak zuk zong na ngol ko lai. Sinain an tukforh khawh tuk rih. Ah, ka hin bia kan hal tuah hna lai. Zudin ka ngol nain a hnu ah caan zeimawzat hnu ah zudin duhnak nih he tiah zudin duhnak ka lung chungah a chuak ṭhan bal timi kan kut thlir tuah usih. Kha van kai lawm. Kha na ngol cu ta ko. Nain zeidah ra ṭhan? Duhnak ra ṭhan le lih lo te mu. Ha? Hawtnak, duhnak. Duhnak lawng hmanh si lo, hawtnak zong ra chih te ko. Ka nan ka lih lo te mu a ho ca poah ah Zudin na ngol bak na rak ra bal cu mu. Atu hi a voi hnihnak na rat si cu ti. Voi khatnak na ra, zudin na ngol bak. A hna in a hnu ah caan zeimawzat hnu ah zudin duhnak a ra ṭhan cucu. Aho paoh nih kan tonmi si. Amah lawng si lo. Zudin duhnak a ra ṭhan. Mu zu hawtnak, van din duhnak hawtnak a ra ṭhan. Na mah ah khan bia kan hal tuah lai. Na doh maw asiloah na din dah? Na din. Na na doh lo si ko lo mei. Na doh lo a fiang tuk ko cu. Rak doh si law a ding lai lo cu. Na a doh lo ruang bak a ding. A ding ṭhan. Mah tu kha cu a fiangmi cu a rak luat lo tinak ka fiang ko. Nain a luatmi hna tette cu cu tukforhnak a rat tikah khan fak pin an doh. Cucu luatnak tette kan timi cu si. Ka nei fiang maw? Nei fiang maw? Hihi a biapi tuk a biapi tukmi si. Kannih nih cun khi Jesuh Khrih min in luatnak nih khin pumsa duhnak vialte khi a hloh dih la tiah kan ruah le zeitik hmanh ah duhnak nih khan a kan tukforh kho ti la lo kan ruah cu khakha a si lo. A ra lai na doh a si ahcun cucu na luatnak tette bak si. Na doh a si ahcun cucu na luatnak tette si. Cucaah cun na luat le luat lo kha tuzing ah cun nei hngalh cang lai ti kha chim duhmi cu si. Mu mi luat na si ahcun kha bantuk kha duhnak a ra zong ah khan mu doh khawhnak dawh na neih cang cu. Na doh ahcun na luatnak tette a langhnak a si ti kha van chim ka duh. Kha a si ahcun number 11 van kau ta usih. Number 11. Caang khat in caang nga ka rel lai. Number dal 11. Caang khat in caang nga ka rel lai. Cun mi hna nih cun Bawipa theih ah sifah retheih an innak ruangah khan an zai. Mah cucu Bawipa nih a theih tikah a thinhunnak cu a alh i Bawipa mei cu annih lakah a kaang i riahhmun kikam i a ummi riahbuk a cheukhat hna cu an kaang dih. Cu tikah mi nih Moses cu an auh i Moses nih Bawipa sinah thla a cam i mei cu a dai. Cucaah cuka hmun min cu Bawipa mei cu annih lakah a kangh caah Taberah ti a si. Cun annih lak i phundangmi he aa cawhmehmi hna cu sa an haw ciammam i Israel mi hna zong cu an ṭap ṭhan i, Sa ei awk hei ngei u sih law mu. Man loin Izipt ram i ngasa kan ei le zil le phazeti le purun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dah. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi tuanbia hi mi vialte theihter ṭhannak caah Pathian nih sal sinak in a luatter hna Israel mi a mi hna cu Pathian nih sal sinak in a luatter hna. Cun biakamhmi ram lei ah khualtlawnnak ah khan an kal lio a si. An khualtlawnnak ah hin hneksaknak an ton, zuamcawhnak in a khat cucu a hmaan ko. Ka nolh rih lai mu. Izipt sal an tannak chungin a luatter hna i bia a kamhmi hna cungah bia a kamhmi hna ram lei ah khan a kalpi hna. Khualtlawn ah an kal. A si, an khualtlawnnak ah hneksaknak, zuamcawhnak in a khat cucu a hmaan ko na rel ahcun mu kha zeidah ka chim duh dawtmi hna Pathian nih hin an luatter hnu zongah hin ti na nunnak ah hneksaknak a khat la zuamcawhnak a khat la tukforhnak a ra lai khakha philh hlah ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Khrihfa na sinak nih hin harnak le hneksaknak in a luatmi an siter lo. Ka nolh lai. Pathian fa na sinak nih Khrihfa na sinak nih hin harnak le hneksaknak in a luatmi a kan siter lo. Pathian fa na si ruang harnak in na luat tinak si lo. Pathian fa na si ruangah hneksaknak in na luat tinak si lo. Pathian fa na sinak nih Khrihfa na sinak nih harnak le hneksaknak in a luatmi an siter lo. A luatmi an siter lo. Khrih thawng in teitu na sinak nih nunnak hneksaknak le tukforhnak in an luatter lo. Khrih thawng teitu na si. Asinain cu teitu na simi nih khan hneksaknak in an luatter hlei lo. Harnak in an luatter hlei lo. Tukforhnak in an luatter hlei lo ti kha ka chim duhmi si. Na ton ṭhiamṭhiam lai. Na ton ṭhiamṭhiam lai. Nain aidennak tu a um cang. Kan luat hnu ahcun kan tonmi kha kan ton dan ai dang cang. Zeitindah kan ton cang? Kan tonmi vialte kha ṭihnak in kan tong ti lo. Kan tonmi vialte kha ṭihnak in kan ton ti lo. Zeitindah kan ton cang? Zumhnak in kan ton hna. Zumhnak in kan ton. Ka nolh ṭhan lai mu. Pathian fa na si mu. Nain Pathian fa na sinak nih khan harnak in an luatter lo. Hneksaknak in an luatter lo, tukforhnak in an luatter lo. Nain aa dannak cu ṭihnak si loin zumhnak tu in na ton hna ti kha chim ka duhmi cu si. Ṭihnak in na tong ti lo, zumhnak tu in na ton ti kha ka chim duhmi cu si. Dawtmi hna, Pathian fa na sinak ah hin philh hlah tukforhnak na tong kho. Asinain mah le mah i uk khawhnak na ngeih caah teinak na hmuh khawh. Pathian fa na sinak ah tukforhnak na tong kho. Sinain mah le mah i uk khawhnak na ngeih caah teinak na hmuh khawh. Mah le mah i uk khawhnak cu thlarau theitlai si. Mah le mah i uk khawhnak cu thlarau theitlai si. Cucaah cun tukforhnak kan ton ko lai, zuamcawhnak kan ton ko lai, hneksaknak kan ton ko lai nain ṭihnak in kan tong ti lo Pathian fa kan si hnu ahcun zumhnak tun kan ton cang. Harnak kan ton ko lai, harnak kan ṭih ti lo, zumhnak tu in kan ton cang ti kha ka chim duhmi cu si. Hika ah hin zeidah a cang? Number 11 ka van relmi ah hin zeidah a cang, zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun cun a ti number 11 caang li annih lak i phundangmi he aa cawhmi hna cu a ti sa an haw ciammam i ti sa. sa an haw ciammam i Israel mi hna zong an ṭap ṭhan i sa ei awk hei ngei usih law mu tiah an ti ti ka hin a timi cu an lak i a ummi a ti. An lak i phundang mi he aa cawhmehmi a ti. Mah ti kha van chim ka duh. An lak i phundang mi he aa cawhmehmi a ti. Aa cawhmehmi. Cathiang nih annih cu a fakmi duhnak an ngei tiah a ti. Sa an duhnak kha a fak tuk. Mu a fakmi duhnak an nei. Minung khi an ti tawn cu kei cu ka mi duh fak tuk an ti tawn cu mu. Kan naunu ka a darling he an i ṭhen le a ngaihchia tuk le a ka ruah pah in a ṭap thluahmah le siamah mungku kei cu mu ka mi duh hi a fak tuk a hei ka ti cu a fakmi duhnak hi ka nei ti. Hi ka zong ah hin ti zoh hmanh law phundang mi he ai cawh mehmi hna kha a fakmi duhnak an nei tiah ti. A fakmi duhnak an nei ti. Hika ah hin an piahtana ka chim la mu. Hika ah hin an piahtana khi zeidah a si? Hika ah hin an buaibainak hi zeidah a si ti si ahcun dawtmi hna duhnak an ngeihmi kha si lo. A fakmi duhnak an neihmi kha a si lo. Duhnak an ngeihmi kha si lo. A poi tukmi cu cu duhnak ah an i pekmi kha si. Hika hin a poimi hi duhnak an neihmi si lo. Dawtmi hna tahchunhnak ah atu ah hin zu duhnak na van zu duhnak annih an rat hnawh ko lai. Kuak zuk duhnak, taksa duhnak, tangka duhnak zong khi a ra ko la cu. Nan khat tiang kha a poimi si rih lo. A poi tuk cangmi cu cu duhnak ah nangmah na pum nei pekmi kha a poi tuk cangmi cu si. Kha ṭha te ngai hmanh u hihi ai dang cu. A fakmi duhnak an nei. Nan a fakmi duhnak an neih tiang kha a piahtana mi si lo, a poimi si lo. A poi tukmi cu cu an duhnak ah an i pumpekmi kha a poi tuk cangmi cu si. Cu an duhnak ah an i pumpekmi kha si. Ha tahchunhnak ah mah nu te cu ka duh ngai e. Mah nu te cu ka duh ngai e. Kha mah tiang kha cu a va poi tukmi si lo. Nain mah minu na duh tuk ruangah na i va ihpi ahcun cucu a poi maw? Cucu a poi maw? A poi tuk cang ta. Ha mah minu te cu ka duh tuk ti tiang kha cu a piahtana tukmi si rih lo. Nain na va ihpi a si ahcun cucu na vei na duhnak kha nei pumpe cang cu. Na duhnak ah khan nei pumpe cang cu. Cucu a poi tuk cangmi si. Hika in duhnak fak an neihmi hi a poimi si lo. Duhnak fak an neihmi a poimi si lo. A poimi cu cu an duhnak i an i pumpekmi kha si cu. A tuah tahchun ah kuva nih a ti kha si ko cu zudin a ngol. Nain duhnak kha a ra ṭhan a haw. Mu a haw khat tiang kha a poimi si lo nain a poi tuk cangmi cu a va din ṭhanmi kha si cang cu. Nan fiang ko lo maw? Kha duhnak a chuah tiang kha a poimi si lo. A doh ah cu a tei ko lai cu. Zei ruangah Pathian nih a fale hna cu khi kha tei khawhnak kha dawh a kan pek cang cu, doh khawhnak dawh a kan pek cang cu, ṭhawnnak a kan pek cang cu. Nan a poi tukmi cu zeidah a si ti si ahcun a va dinmi kha a poi tuk cangmi cu si cang. Zei ruangah a duhnak ah khan ai pumpe cang ti kha ka chim duhmi cu si. Le hite hi dawtmi hna hi biatak hi kan i fian a biapi tuk. Aho paoh luatnak a herh dihmi kan si. Satan nih he tiah a kan tukforh pengmi kan si hna. Ṭhatlonak tuah dingah he tiah Satan nih a kan tukforh. Mah caah cun atu i ka van chimmi te hi aho paoh nih kan herhmi cu si. Duhnak fak ngeih kha a poimi cu si bak lo nain cu duhnak i i pumpek kha cu a poi tuk cangmi kha si. A poi tuk cangmi kha si. Cucaah Rom dal ruk cang 16 kha van kau ta hmanh u sih. Rom dal ruk cang 16 Bawi pakhat khat sinah na nawl kan ngeih lai tiin nan i pek ahcun nannih cu cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si. Cu bantukin sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak a si. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian cu a nawl nan zulh ahcun cu nawlngeihnak nih a chuahpimi cu Pathian hi i rem kha a si tiah a ti. Le hika zawn ah hin a fiang ngaimi cu bawi pakhat khat sinah na nawl kan ngeh lai tiin zeitinti nan i pumpek ahcun ti nan i pek ahcun cu bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si tiah a ti. Cu a bawi a nawl nan zulhmi sal cu nan si ti. Cu bantuk in sualnak cu a nawl nan zulh ahcun sualnak sal cu nan si i sualnak nih a chuahpimi cu thihnak kha a si tiah a ti. Hika zawn ah hin a fiang tukmi cu ti kannih cu dawtmi hna sualnak sal kan si ti lo mu. Jesuh nih a kan luatter cangmi kha kan si. Cucaah cun a biapi tukmi cu sualnak tuah dingah tukforh na si zongah khan na doh khawh timi kha biatak khan na theih bak a hau. Cun duhnak na ngeihmi kha a poimi cu a si rih lo nain cu duhnak ah nei pumpekmi kha cu a poi tuk cangmi kha si. Duhnak ah nei pumpek cu duhnak sal na si cang ko lo maw? Mu? Sualnak ah nei pumpek cu sualnak sal cu na si ti ko cu mu. Mah cah cun kha ṭhatlonak tuah dingah tukforh na si i cu tangah nei pumpek ah cun cu sal cu na si tinak si ko cu. Number 11 cang nga ka rel lai. Number dal 11 cang nga man loin Egypt ram i ngasa kan ei le zil le phazeti le parun le piat le vankhawng kha kan hei ngai hna dan ti. Ka hin zoh hmanh u law. Amak ngai ka timi cu ti. Ngasa lawng lawng kha an i cin kan. Man lo i an eimi ngasa le parun hei ti le pheze ti hei ti le piat le vankhawng lawng kha hika ah hin an i cinken. Sal an tannak le an cikcin kha an philh. Hika zawn ah hin an mak taktak khi si. Mu man lo i an eimi ngasa te kha khate kha an i cinken le sal an tannak le an cikcin kha an philh bak. Ka dawt nih pei a ti cu mei hi zei he dah an i lo tiah cun ti vai vai thong i mu vai thong i thong a tla i thong in i a rak chuak in ti hei thong in rawl kan ngai tuk timi he an i lo ti. Oh hi hi ti ngasa man lo hi kan ei mi ngasa te kha kan ngai timi kha ka dawt ni cu hitin ti mah minung pawl hi zei he dah ei lo ti thong a tlai thong in a hong chuak mi minung he thong in a hong chuak i ti hei thong in rawl te kha ka ngai tuk a timi minung he an i lo ti kha an philh mi um cu dawtmi hna an philh mi cu ti sal an sinak le an cikcinpi kha an philh cu. Cikhat te man lo i an eimi ngasa te lawng kha an i cinken i sal an tannak le an cikcin kha an philh. Tuak hmanh u, nan nih chuak tuk la cu. Thongtla i hong chuakmi pa nih khin ti thonginn rawl cu ka ngai tuk ti si law mi a hrut ko lom hi maw ti tiang hmanh nan ti la. Ya mah tluk thonginn mah tluk a harmi thong chung um le cikcin mu ma cucu maw a va duh rih hnga nan ti men ko lai. Hika zongah hin kan hmuh khawhmi cu ti ngasa te lawnglawng kha an i cinken i sal an tannak le an cikcin kha an philh. Khakha Satan nih khate lawng kha a ruahter hna cu an or a di a riammi te lawng kha a ruahter hna le sal an tanmi kha a philhter hna cu. Nina hin caan tampi ah cun ti harnak kan ton ah Satan nih bia a kan ruah ve cu. Oh, mah lio caan te kha zu ka din lio i ka harnak vialte ka philh dih lio caan te kha ka ngai tuk. Ti bantuk mu. Satan nih khin ti harnak kan ton lio caan ah khin ti a luanciami sualnak i kan i nuamhnak kha he tiah a kan hngalhter cu. Mah lio cu sal na si nei hngal maw? Zoh u law, an sal sinak kha Israel mi nih cun an zoh ṭhan i luatnak tiah an ti. An sal sinak, an saltannak kha an zoh ṭhan i luatnak tiah an ti. A ruang na hngal maw? Man lo i nga sa an eimi te kha luatnak an ti. An or duhnak, an taksa duhnak, an ei khawhmi te ah khan khakha bak kha luatnak tiah an ti. Egypt ram ah man lo i an hmuhmi nga mu sal an si lio ah dawh si cu hi hi cu mu sal an si lio i man lo in hmuhmi nga sa te kha khakha te kha an ruat le khakha luatnak tiah an ti tawk hmanh u. Bia kan hal tuah hna lai. US um hi a har bak nan ti cu ti. Le ai lai lei te i lai lei nga ngahring te kha ka ngai. Mu lai lei i zongṭah te kha ka ngai. Kha kan ti cu mu ei kha lio te kha kan ti cu mu. Nain zoh u zei uknak tangah dah kan rak um. Ei kha lio te a nuamh tuk ning kha cu kan ti cu mu. Kha tiva nga tete ngapum tete caan ṭial tete kan ei. Ei hika hin cun ei ding zong um lo. Ei US nga hi cu Lai nga hi a tluk bak lo eh. Kan ti cu mu. Kha Lai lio kan rak um lio kha luatnak ah kan ruah. Kha bia kan hal tuah hna lai si ahcun atu ah hin cuti na tiah lih lo ti bia kan hal tuah hna lai mu. Atu ah hin US um ma na duh deuh lai lei um atu te ah hin lih lo tein chim mu. Ha? US sakolo mu. Na theih tuk cang cu ta. Tahchunh awk tlak hmanh si lo cu. Tahchunh ding hmanh si lo cu. Sakolo maw na khuang? Tahchunh ding si lo. Lai lei te hna le US te hna dirhmun hi tahchunh ding hmanh si lo cu. Mu mah te cu na ei kho men lai lo e, Lai nga te cu na ei kho men lai lo e. Na mah na a tam deuh deuh mi pei na ei khawh mi tor hi. Cucaah hika zawn tiah hin zoh hmanh u law Israel mi hna nih cun sal an tannak le cikcin kha an philh le cucu Satan nih philhter ko hna cu mu. Harnak an tonmi ruangah khan he tiah tukforh tik hna ahcun sal an tannak cikcin kha an philh le men loin caan tawite an eimi nga te lawng kha cin kanter hna. Cucaah philh hlah. Caan tampi cu harnak kan ton tik Satan nih bia a kan ruah. Chikkhat te kan taksa nuamhnak te lawnglawng khi a kan hngalhter lengmang. Oh, a luan ciami caan ah khin ti tahchunhnak ah mu tangka te hna khi ningcang lo in kan rak hmuhmi tor ko cu cakolo maw? Eh, kan upa pakhat thlacamnak tlang rak ra le eh siamah mengku he ka ti chaw ka ti le nan umnak inn le lo te zong hi ka zo le hei ti chaw nan tuang te zong hi ka hei zoh la aw he ka thinlung nih theih ko e hei ti a chim duhmi cu mu khi thlen piak he maw a hei si hnga ka hei thei lo mu ka thinlung nih hin a theih ko e nain aw Eh, atu cu vai ka ngei bak lo hei ti chaw a timi cu a hlan ah cu mu a ka ti cu a hlan bak ah hin cun eh mah lio te na caan cu ka ngai tawn ko eh hei ti chaw zeitin ka tin a hlan tham tham ah cun vai aw citizen hi India pa he kan i tuai le kan i tuai le khi holh amah tein ti a thiam lomi kha kan tuahpi hna ti le tangka hi tam tuk ka hmu ti cu cu ningcang lo hmuhmi cu cu oh he kha lio ah hin cun aw thong li thong a chuah hna hi cu kai harh bak lo kha lio ah khan cun mu a caan ah cun kha lio hna kha ka van ngai ṭhan tawn a ti kha chim duhmi cu ka kha lio ah cun dawtmi hna mu sal a si cu. Sal a si ka ti tikah ti hi Pathian dawtnak a theih hlan si cu. Nain zoh hmanh u law an nunnak harnak van ton tikah khan chikkhat te cu kha man khi ningcang lo in tangka a hmuhmi te lawnglawng kha a van theihter ṭhan cu. Nan kha lo cu Pathian fa si lo pi. Na tu cu Pathian fa si cang cu. Kha kha pei ai den tuknak cu si cu ti kha ka chim duhmi cu si. Mu na van tlai kho dak maw ai dennak kha ti. Hi lio caan ah cun sal an si cu Israel mi cu cikcin he an si cu. Nan man lo i an hmuhmi nga te lawng kha an ruat le mu sal an sinak kha an i philh. An sal sinak kha an zoh ṭhan i man lo in an eimi ruangah khan luatnak tiah an ti. Oh, man lo i kan rak eimi te kha kha lio ah khan cun ti man lo in kan rak ei ti kha kha luat tiah an ruah. Zeidah hika hin dawtmi hna van chim ka duh ti si ahcun ti Pathian sinin luatnak na hmu nain Pathian tangah i pekchanhnak nih a zulh lo ahcun amah nih an luattermi lila thonginn ah hin kir ṭhan a ol tuk timi chim ka duh. Hite hi ka van nolh ta lai mu. Pathian sinin luatnak na hmu nain Pathian tangah nei pekchanh lo ahcun Pathian sin pekchanhnak nih a zulh lo ahcun amah nih an luattermi thonginn ah kir a ol tuk. Khi bantuk na kir tikah khan na khuaruah va har hrimhrim hlah. Kir ol tuk. Kha atu zong mu van chim ko ning lo ti uvan zong phun dang ruat hlah law ka van nolh ṭhan lengmang. Kha tahchunhnak ah Bawipa nih luatnak a pek, a luatter. Asinain cu Bawipa nih an luattermi kha amah Pathian sinah i pekchanhnak nih a zulh lo ahcun mah an luattermi thonginn ah khan kir ṭhan kha a ol tuk timi kha chim ka duhmi cu si. Mu Bawipa sinah nei pekchanh lo ahcun an luatternak hmun khan kir ṭhan a ol tuk, a ol tuk. Cucaah cu minung tampi an si ko hi Bawipa nih a luatter ko hna cu. Sinain zeidah a cang nan thei maw? Luatnak an hmu nain Pathian tangah i pekchanhnak nih a zulh lo caah khan anmah lila nih khan mu anmah nih kha Bawipa nih a luattermi hna thonginn lila ah khan an kir ṭhan ko cu. Kha cucu khuaruahhar ding um lo. Mu cucaah cun dawtmi hna tuzing ah chimh kan duhmi hna cu rian na nei ve ti philh hlah. Bawipa nih an luatter hnuah hin dai tein um salo, i dinh salo hi aw. Pathian nih an luatter hnuah hin khi zeihmanh tuah lo i um si ti lo, zeihmanh tuah lo in um ah ruat hlah u aw. Ah ka luat cang tiin ti zeihmanh tuah lo i um kha si lo. Dawtmi hna, a taktak le a ngaingai te cun rian na ngei hi. Bawipa nih an luatter hnuah rian ngan taktak na ngei hi. Cu na rian cu amah sinah i pekchanh kha na rian si. Bawipa nih an luatter hnuah rian nganpi na ngei. Cu na rian cu amah sinah i pekchanh kha si. Na i pekchanh lo ahcun an luattermi lila thonginn ah na kir ṭhan tuk la. Cucu pei atu ah a cangmi cu si ko cu. Atu i a cangmi cu khalawng te kha si ko. Bawipa nih a luatter hna, sinain Bawipa sinah an i pekchanh lo caah Bawipa nih a luatternak hna hmun lila in kha an kir ṭhan ko. Cucaah cun dawtmi hna, luatnak nih hin a rian a um ve. Cu a rian cu Bawipa sinah i pekchanhnak nih a zulh hau ti kha ka chim duhmi cu si. Bawipa sin i i pekchanhnak nih khan a zulh hau. Rak ka zul u, Pathian sin in luatnak na hmu nain Pathian tangah Pathian sinah i pekchanhnak nih a zulh lo ahcun amah nih an luattermi thonginn ah na kir tikah khuaruahhar in um hlah. Zeicahtiah Luatnak ṭuanvo cu i pekchanhnak a si. Luatnak ṭuanvo cu i pekchanhnak a si. Luatnak mu i mu a rian ka ti lai cu a rian cu Bawipa sinah i pekchanh kha a si. Cucu philh bak hlah u. Cucaah cun ka luat cang tiin ti Bawipa nih a ka luatter cang mu zudin ka ngol cang kuak kai phiat cang zu kai phiat cang ti i thla zong na cam lo Bible zong na rel lo Pathian nih hawikomhnak zong na neih lo ahcun na tlu ṭhan hrimhrim lai. Na ding ṭhan hrimhrim lai, na zu ṭhan hrimhrim lai, sualnak na tuah ṭhan hrimhrim lai. Zei ruangah Bawipa sinah pekchanhnak na nei ti lo cu ta? Kir a ol tuk, kir ṭhan ol tuk timi kha philh hlah usih ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna, hika ah thlacamnak tlang a rak rami hna zong ti thazaang pek kan duhmi hna cu hika hmun ah Bawipa nih an luatter hna. Nan na rian cu Khrih sinah i pekchanh si ve kha. Bawipa rian cu luatter, nang rian rian cu an luattermi Khrih sinah i pumpek kha si cang. I pekchanh bak kha si cang. Kha ka chim lai mu, mah kong he pehtlai in. Kha tuak hmanh u. Aw ka ti fak tuk in khua a ka ruahtermi thil ka tonmi ruangah ka van chim ka van chim hmanh lai mu. Ma cu cu zeidah si ti si ahcun khua pakhat ah hin crusade in ka sawm le ka va tlawng. Ka va tlawng le mah khan Khrihfa upa pakhat nih khan pastor pa kha khi a upat tukmi ka hmuh. La an va upat dih ko na anih te kha cu khi ka mit nih maw ai tong sual lengmang zeidak ai dang ai dang tuk. Khrihfa upa dang he ai dang. A pastor pa a pehtlaih dan kha ai dang tuk. Cun khi tahchunhnak ah khin thil pakhat van tuah ding siseh law a va kal hnawh ta la le bia ke an van i ruah la a van ra ṭhan cun thil kha khi pastor pa kha a va kal hnawh peng ka um chung te ah aw thil pakhat khat ka duh ahcun chikhat te chikhat te ka ti le an va i ruah le mak khin okay a ngah ko ti khin a ka ti ṭhan lengmang le eh ziahmi hi cun ka a chuahnak khin a bek te pawl khi amah nih khin a caan ah a put piak pah ti khi si. Khrihfa upa dang hi ai lawh hnga lo mi hi cu a phun dang tuk ka ti ma khan hei chim ko ding mu. Khrihfa upa pakhat ka ka hal le Khrihfa pa na thin hang hlah law a dang nih hin cun nan pastor pa hi mah tluk in ti khi nan dawtmi khi ka hmu lo ka ti. Na ani nih hin cun pastor pa a dawt tukmi ka hmu ka ti le kan chim te lai a ka ti. Kan chim te lai a ti le kei zong nih cun theih cu ka va duh tuk ve le hong ka chim cang ka ti. Hong ka chim cang ka ti le ah Dua, anih cu ai den hau cu, ai den hau cu a ka ti. Ai den hau cu a ka ti. Zei ruangah na nikhat lo ma Khrihfa upa cio nan si cu nan pastor si ko cu ziah den hau ka ti. Vai mu, anih cu pastor pa zong nih khin tahchunhnak an pastor pa zong minung si ve cu mu a ka ti aw ka ti. Amah hmanh nih khin thil a hmaan lomi te khi tuah sual seh law a ṭanpi hmasa bik dingmi cu amah khi si a ka ti. Mah cu khua ka ruat tuk cang. Zei ruangah tiah ka ti. Lah ka timi cu fakpin mah ka unaupa hi harnak a rak tong ti. Mah lio ah hin atu kan pastor by pastor a rak si rih lo ti. Pastor rak si rih lo ti. Na a thi dingmi kha zeitindah amah Pathian nih ti mah amah khi pastor rak si rih lo mah lio ahcun na amah hmang khin a rak khamhmi khi si. Khi a luan ciami ah mu a luan ciami ah khin pastor zong rak si rih lo mah lio ahcun nam Bawipa nih khin harnak nganpi chungah rak tla mah lio cu atu a pastor hmang khin Bawipa nih a rak khamhmi si caah khin Kawl holh in cun tu ah Jehu sin a Jehu sin rak si khi a bawmtu mu Pathian nih amah hmang in a rak khamhmi rak simi te khi nihin ni tiang a philh lo ti. Nihin ni tiang a philh lo i a ka ti. A taktak ahcun kan Khrihfabu ah khin an khuami an um lo ti. Anmah khuami te khin Khrihfabu an nei ve ko ti. Nain an auh lengmang te zero mi samat si ve cu mah pa zong cu mu ki thil a ti kho ve mi khi si mu an auh lengmang te rak kanmah hi rak kan umpi ti khin a khuami zong nih a tlang zong nih khin an auh lengmang te nain khi kal ai tim lo ti. Zei ruangah ti si ahcun Amah a ṭuan chung paohpaoh le a um chung paohpaoh cu khoika hmanh ka kal la lo a ti ti. Mah ruangah cun meeting kan tuah tawn ah khin pastor lei ah khan a dir peng ti. Le a hmaan lomi tiang cu dirpi hlah kan ti ah khin anih cu a piat bak in chim ko ti ka dirpi ko la ti ti. Aw ka dirpi ko la ti ti. A hmaan lo zong ka dirpi ko la ti ti. A ruang cu vai a thi dingmi kha Bawipa nih amah hmang a rak ka khamh caah khan vai Pathian pakhatnak si ti second ah amah hi si ti a nunnak ah khan Pathian nih a pakhatnak si ti mi pa hi second si ti mah ruang ah cun ke ani ka cu kan theihthiam tuk cang ti potin in ani cu zei bantuk zong ah khan hi ka lei sala timi kha thei cia peng si timi kha a ka chim cun nih cun khua hi a ka ruahter tuk zoh hmanh u a ka khamhtu a si Pathian nih amah amah a ka khamhtu si tiah ai pumpe bak zeitluk in dah khi zeidah a neih khi tissa zeitluk in dah mah cungah khan tissa a ngeih dawtnak a neih tuak hmanh u zeitluk in dah ai pumpek zeitluk in dah amah ca khan ai pekchanh zeitluk in dah amah ca khan ai pekchanh dawtmi hna Bawipa nih luatnak an pek an khamh na rian a um ve hi na rian cu amah sinah i pekchanh si ve amen amah sinah i pumpeknak nih a zulh hrimhrim hau i pekchanhnak nih a zulh hrimhrim hau atu kan piahtana mi a poimi cu kan luat hnu ah hin kan rian kan hngalh lomi a poi tukmi si cu Bawipa nih a kan luatter hnu ah mu Bawipa nih taksa duhnak in hor duh cuainak in mu sual duhnak pumsa duhnak in ti ko si aw a kan khamh a kan luatter nain mah hnu ah a herhmi luatnak nih a ṭuanvo a simi kha kan ṭuan ti lo cu. Cucu Bawipa sinah i pekchanhnak nih na luatnak kha a zulh hrimhrim hau ti kha hngalhter kan duhmi hna cu si. Mah mi pa nih ka upa nih Khrihfa pa nih bia a ka ruah ahcun ti keimah ka nunnak zong hi ti Pathian le keimah karlak ah hin tam tuk ka nunnak kai hmu. Oh, anih cu minung si cu dawtmi hna. Cu voikhat te bia a va chimpiak hi si ko lai cu. Oh. Zephat ah maw kal ding maw si pakhat khat khi si. Maw Thailand ah khin dah zuar ding phun khi ngatlai bantuk ah khin mah ah khan mirang holh thiammi si i khi zung lei he khan pehtlaihnak an nei i bia va chimpiak mi khi si. Mah ah khan a luat te ko sih dawtmi hna. Cute hmanh cu dawh a philh lo le nihin ni tiang ai pe chan ai pumpe bak amah le kap ah khan um peng ko. Dawtmi hna zoh hmanh u. Luatnak ṭuanvo cu pekchanhnak a si. Luatnak ṭuanvo cu pekchanhnak a si. Cucaah Bawipa nih an luatter nak a ruang cu na hngalh dingmi cu ti na rian a um ve ti kha philh hlah. Cucu Bawipa sinah i pekchanh kha na rian a si ve ti kha nan philh lo dingmi biapi tuk. Pekchanhnak nih a zulh lo ahcun mu na luatnak kha Bawipa sin i pekchanhnak nih a zulh lo ahcun Bawipa nih an luattermi thonginn lila ah khan na kir ṭhan ko la. Cucaah cun siama siavel ka tlu ṭhan, ka ding ṭhan, ka zu ṭhan, ka tuah ṭhan a timi khi an rian pen ṭuan lo cu Bawipa sinah an i pechan lo cu ta an luatnak kha pekchanhnak nih a zul lo cu ta cucu ka khuaruah har lo an ka tiak in ka khuaruah har lo Kan upa pakhat le bang cu a ra, thla thum um, a tlung, a tlu ṭhan, a ra ṭhan, thla hnih um, a tlung, a tlu ṭhan, a ra ṭhan, a um, a tlu ṭhan. Voi thum a tlu. A kan chawnh ah khin ka khuaruah har lo. Ka khuaruah har lo. Zei ruangah? A luatnak kha a luatnak ṭuanvo a simi pekchanhnak kha Bawipa sinah a nei lo cu te. Bawipa nih a luatter cangnak hmun ah khan ai bual ṭhan lengmang ko. Hika hin Israel fale hna nih cun sal sinak kha zalonnak a si ti an ruah cu. Israel fale nih cun sal sinak kha zalonnak a si ti an ruah cu. Nihin ah hin he tiah duhtawk zu an dinmi te hna khi zalonnak ah a ruatmi an tampi ve cu. Ka kha zalonnak si lo. Cucaah cun dawtmi hna, sualnak nih a chuahpi khawhmi khi nuamhnak ah na lungthin na pek ahcun na pek i a phichuak kha zei ah na rel ti lo ka van chim rih lai mu. Nihin ah minung tampi cu sualnak nih a chuahpimi sualnak nih sorry sualnak nih a chuahpi khawhmi lungtlinnak ti ko ning mu nuamhnak kha na lungthin na pek i a phichuak kha zei ah na rel ti lo. Nuamhnak lawng kha na ruat. Oh mah tuah ning law kai nuam tuk la, ma cu ti ning law kai nuam tuk la timi lawng kha na ruat i mah na tuahmi ruangah khan zeidah a phichuak a si te lai timi kha na ruat ti lo. Nihi ni na minung tampi hi kan ruah bak lomi cu chikkhat te nuamhnak kan ruat nain cu nuamhnak nih a phichuakmi kha zei ah kan rel lo. Hihi ṭih a nung ngaingaimi si. A phichuak ka zei ah na rel ti lo. Kha tahchunhnak ah na hngalh dingmi cu mu aw minu pakhat he ah mah nu he cu it ṭi nung law a nuam tuk la tiah na va ruah hnga. Nain na hngalh ve dingmi cu ti a nuam ko lai cu khat ti cu va nuam zong na na hngalh ve dingmi cu mah nih zeidah a phi a chuah te lai timi kha na ruat ti lo cu. A phichuak kha zei ah na rel lo cu. Kha zoh u law an hmuah cun ti a phichuak zei an rel lo i an tuah cu mu. An tuah an tuah i a phichuak ra taktak nain ṭawan lak an i tim hoi ti lo. Kha nau hna an pawi ko cu aw. Nau hna an pawi tikah cun nau khal an duh hoi ti lo. Mah minu kha le ṭhit tak ah an rak duh hoimi kha an si hoi lo. Chikkhat te an taksa nuamhnak tuah duh ruangah khan ihpi an duhmi hna kha si. An van ihpi hna, ihpi le ka ihpi la a nuam la timi lawng kha an ruahmi si. Ka ihpi tikah nau zong a puai kho, a cuang kho timi kha an ruat ti lo. Sako lo maw? Zeidah a chuahpi khawh timi kha an ruat ti lo. Kha cu tikah cu an van it ṭi i ruah lo pin nau hna an pawi tak ko. Nau hna an pawi tak i nu nih nau ka pawi va ti tikah khan an rak duh hoi ti lo. He tiah nau kha zeitindah ai phiat khawh lai timi kha an kawl hoi cang lam. Cucu crusade ka tuah lio ah cangmi si cu. Nu pakhat kha thla ka campiak. Thla ka campiak i ti Bawipa nih a chim ngam lomi um timi kha voi tam tuk Bawipa nih khan a ka hngalhter. A ka hngalhter tikah khan a ka nau na chim ngam lomi um. Na phuan a hau na chim ngam lomi um tiah khan ka ti. Le Bawipa nih a ka theihter ruang ka va theihmi si ko. Mikip zong ka va thei hlei la lo Bawipa nih a ka theihter lo ahcun. Le mah ah khan a ṭap. A ṭap le a timi cu atu hi nau ka pawi ti ko cu. Kum no ti si. Le mah ahcun a darling khi kum tling lo si rih. 18 tling deuh lo. Ah, ma cucu a thei maw tiah ka ti. Na tlangval pa nih thei maw ka ti amah kha upa deuh si. A tlangval pa kha 18 tling deuh lo. A thei maw tiah ka ti le a theih ko ti. Zeitin an ti kan ṭhi la an ti maw ka ti. Le a timi cu a tel lo ti. Le nang khi anih kha a tlangval pa kha Malaysia in a rak phan i US ah hin a umnak kum khat hrawng lawng si rih. Anih nu tu kha cu a umnak sau cang. A ka timi cu ka kum tling deuh lo le ka ca khin ṭih a nung la a ti ti. Ka kum tlin deuh lo cang ka ca ṭih nung sual pakhat kha si sual la. Mah ca cun ke kan ṭhit bak ko lai sina te khan a hnu deuh ah ka kum tlin hnu tuah kan ṭhit te la a ka ti ti. Mah ruang khan nau hi phiatnak kawl a ka ti ti. Le kei nih le phiat ka duh ve lo ti. Le atu hi ka lung a buai tuk lio pi si te rak ka pe na tlangval pa phone number rak ka pe ka ti. Le a ka pek ka chawnh. ka chawnh le ka timi cu ka nau ṭih hlah ka ti. Na tuahmi cu a dongh tiang ṭuanvo na lak hau ka ti. Na tuahmi cu ṭuanvo na lak ngam bak hau ka ti. Cucaah cun nan pastor pa kan chimhpiak hna la, Khrihfa pa kan chimhpiak hna la le nanmah karlak ah hin thil a ṭhatṭhatnak in a um ko la. Mah cah cun nau cu nan that bak la lo, nan hrawk bak lai lo. Hi mah tu cu keimah ka um lio crusade ka tuah lio si caah hin hi thil hi kan chimhpiak hna la ka ti. Ka tuah lio ka tuah lio ti tikah kha ti nau khi phiat kan rak i tim cang cu mu. An rak pawi cangmi khi si mu. Mah ruang ahcun nan pastor te le Khrihfa pa nan nu le pa zong keimah nih kan chimhpiak hna la ka ti. Mah zawn te zeidah ka duh zeidah chim ka duh ti si ahcun ti minung tampi hi ti sualnak nih a chuahpi khawhmi khi nuamhnak ah khin ti kan thinlung kan pek nain a phichuak khi zei ah kan rel lo cu. Zeidah a phichuak khomi si ti khi zei ah kan tuak ti lo i nuamhnak lawnglawng kan thinlung kan pek. Oh, i ṭih ning nuam tuk la timi lawng te khin kan thinlung kan pek i mah mah hi ka tuah ahcun a phichuak hi zeidah si ṭawan ka la kho lai ti kha kan ruat lo cu, zei ah kan rel lo cu. An pastor pa ka chimh. An pastor pa ka chimh i an pastor pa nih khan nu lei zong a ton hna, pa lei zong ton hna i mah kha khan khi anmah nanmah kha i ngaihthiamnak le zei kan ti hnga ti an van ngei i thlacamnak te an tuah i ti an fapa te hna cu ti a hmanthlak an ka kuat le khi duhnung ngai le ka capo ka capo pah hna, biatak pah zong seh, capo pah zong seh, vai he a rak thi deng hi te ka ti. Cu hrawh bak an timhmi si cu kha khate hna kha sal lungput si cu, sal lungput si cu. Chim duhmi cu zei ruang dah sal lungput si ti ka chimmi nan thei ma? Mu sualnak sualnak a chuahpimi, a chuahpi khawhmi nuamhnak vial ah khan ti heh te thinlung pek ṭung i a phichuak kha ṭau in ka la lo timi cu kha kha cu sal dirhmun si cu, fa dirhmun si lo cu. Fa dirhmun nih cun a tuahmi kha amah nih ṭau in a lak ngam cu. Fa nih cun a tuahmi kha a phichuak tiang ṭau in a lak ngam cu. Cucaah dawtmi hna, philh hlah. Na taksa duhnak nih an uk ahcun hihi ka duh, hihi ka hlam na ti lai i taksa duhnak kha taksa duhnak nih an uk tikah cun a rak a rauh hlan ah khan na taksa duhnak nih an hrawh hrimhrim te lai. Mu taksa duhnak nih an uk ahcun hnu ahcun na taksa duhnak nih an hrawh lai, zeicahtiah duhnak nih a phichuak hi zeihmanh ah a rel lo. Duhnak nih cun a phichuak hi zeihmanh ah rel lo. A duh cang hnu ah cun a phichuak zeihmanh ah rel lo. Zu a duh tuk cangmi zong an si ko. Zu an duh tuk nak nih khan hi zu ka dinmi nin zeidah mu a phichuak ka innchungkhur kha a rawhter khawh, ka fale tiang an rawk khawh, an mental an rawhnak vialte hi zu ka dinnak ruangah hin an rawk kho timi zong an ruat ti lo cu. An duhnak nih khan zeitluk tla an nupi le an ning a zah ti zong an ruat ti lo. An fale zeitluk tla ne in an ning a zah, zeitluk an fale thinlung an pa mu a pa zu a din ruangah ti zeitluk tla an fale thinlung a rawh timi zong an ruat kho ti lo duhnak nih cun. Mu a mak kho tuk ve mi hi duhnak hi. Cu hnu ahcun ti a cheu cu vai nupi le fale fale khi nungak cang tlangval cang hnu ti ta thli tuk i nungak ngeih zong kha an um ve ṭhiamṭhiam ko rih. Kha zong kha a poi an ti bak lo. Atu thlacam ka donmi a tampi hi mei hi si. Atu ramdang i thlacam ka donmi tampi hi ti siama ka pa nungak ngei timi tam tuk. Inn zong a hlam lo timi tam tuk. Kha cucu an fale hmanh an nungak cang. Zei ruangah zoh hmanh u, duhnak nih kha tei cang hna cu. A phichuak ka zeihmanh ah an rel ti lo. A phichuak zeihmanh ah an rel ti lo. Zeitluk in thla an nupi le an fale an ningzah timi zong kha zei a phichuak zeihmanh an rel ti lo. Cun anmah nunnak zong kha ti zeitluk in dah a rawh timi zong zeihmanh ah an rel ti lo. Tuak hmanh u. Cucaah taksa duhnak nih an uk ahcun a rauh hlan ah na taksa duhnak nih an an hrawh hrim lai. Zeicahtiah duhnak nih a phichuak kha zeihmanh ah a rel lo. A duh cang hnu ahcun zeidah a va chuak te lai timi kha zei ah a rel bak lo. Kan upa pakhat zong hi kan ral le zu a duh tuk, zu duh tuk, zu duh tuk. Nu nakin zu ka duh deuh ti. Nungak zong nei lo. Zu longlong duh. Kuak zong ka duh lo ti. Zu longlong duh. Thla ka cam piak le Bawipa nih a thi lai te. A din ah cu a thi cang lai te. Na din ahcun na thi cang lai hih ka ti le ka duh tuk ve hme cu ti ko. A phichuak kha zei a rel lo. Thih hmanh kha a poi ah chia tuk lo ee. Tuak hmanh u. Le a taksa duhnak ai pek ve caah khan te a hrawh dih cang i a va tlung i thlakhat ma din lo in um mah khan a ding ṭhan le a kan thih tak. Ngaihchia tuk si. Inn chungah a ṭhut bu tein a thi. Ka khua lin tuk a rak ti ani a chung a rak linmi kha rak si. Ka khua lin tuk rak ti aircon pangka rak phun ang ka leng rak i phoi dih a bawngbi chung hnawh te he. A chung linh a rak cat lomi rak si cang. Ani nih cu leng kha linmi a ruah cu mu. Kha takte khan a kan thih tak. Kha dawtmi hna Hi nunnak khualtlawnnak ah hin Cathiang nih thlarau he aa ralchanhmi pumsa duhnak cu nan ton hrimhrim ko lai ti. Galati dal nga van kau ta usih. Galati dal nga Galati dal nga Caang 17nak, Galati dal nga caang 17nak, ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai sehlaw nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan aa ralchanh i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan aa ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Cu sullam cu zeitinti tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Hika zawn ah hin ti dawtmi na tisa nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he aa ralchanh ti. Cucaah cun hi vawlei ah cun luatnak hmun hi a um bak lo. Nain ni nah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih kha na bawi le na khamhtu ah na cohlan tikah cun Cathiang nih fapa na si tiah ti sal na si ti bak lo. Jesuh Khrih cu na bawi le na khamhtu ah na cohlan hnu ah cun fa na si ti mu sal na si ti ti lo mu kha. Cucaah dawtmi hna nihin ah hin kan hngalh dingmi cu ti fa nih cun a tuahmi vialte hi a dongh tiang ṭuanvo lak ai tim. Sal tu nih cun sualnak a tuah tikah hin a phichuak ṭuanvo lak duh lo mi lawng te puh ai tim. Nang kan nih cu fa kan si timi philh hlah u. Galati dal li kau rih usih. Galati dal li caang thum ka rel lai. Galati dal li caang thum. Cu bantuk kannih zong hi thlarau lei in nutling patling sinak kan phak hlan cu vawlei le van uktu thlarau hna sal kan si. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah. Nu chung cun nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan um. Cucu nawlbia tang i ummi hna kha luatter awk le kannih kha Pathian fa i canter awk caah a si. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a fapa thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu thlarau nih cun ka pa, ka pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawng rocotu zong nan si. Ka lanhtak lai, cangkua ka rel lai. Sihmanhsehlaw atu cu Pathian cu nan hngalh cang, atu cu Pathian nih an hngalh hna ka ti deuh awk tu a si. Cucaah zeitindah kha a derthawmmi le san a tlai lomi thlarau hna lei ah khan i mer ṭhan nan duh? Zeicahdah an sal si i nolh ṭhan cu nan duh? Zeicahdah an sal si i nolh ṭhan cu nan duh? tiah a ti. Kha dawtmi hna, Khrih ah luat timi cu na duhnak sal na si ti lo tinak a si. Mu Pathian fa na si hnu zongah hin harnak na ton rih ko lai nain sualnak nih an hruai ti lai lo. Sualnak nih an hruai ti lai lo. Jesuh he tu khan an neihter deuh cang lai. Kha cu nih cun na luatnak a langhter. Pakhat ka van chim lai mu. Mah te hi kan cah ṭhenhem lai tiah ka zumh. Cucu zeidah a si ti kan upa pakhat hi thlacamnak tlang ah a rak ra le anmah hi ti an nupa bak in zu ding an si. An nupa bak in zu ding an si. Le an pa le bang cu zu a din tuk nak khin a thin a ṭhih cang. Mu a thin a car le khi cheu li ah cheu zeizah dak si ma kha a car mi cu si mu la a thin tiang hmanh khi a car mi khi si le hi kan a rak ra le ni 20 le ni kha rawl a ul thlen hi a um hi ka hin le khuaruahhar bak khi si ti Pathian nih khin khi vai luatnak ngan tuk a pek mu. Cu lawng si lo in ti khi lungkua ah khin caan dinh caan te tiah khin lungkua khin a va kal le mu mah khin Pathian he ai tong ka ti lai cu ti Bawipa he ai tong khi vai luatnak nganpi a hmu le amah cu ai lawm tuk hringhran. Makhan anih kha a tlung a tlung le an nu kha rak ra ve. An nu zong cu ni 20 le ni kha ruah ul ve thlen hnih a um ve ko. An nu zong cu a tlung ve a tawifiannak ka van chim ko lai. Mah cu si ko nain ti an nu cu pa hi a phoh pian cu a rat hnu ah aw a tlun hnu ah khan hotel ah pa he khi an itti a phoh pian mu. Mah kha kha an pa nih a va hmuh hotel bak ah padang he an um ṭi lio cu an pa nih cun khi a va hmuh a va kal hnawh le tette zong ka rak khan lengmang mi si ko cak hin ka khang ti lai lo ti mah kong kha cu na hi ka zawn tim van chim ka duh le mah ah khan ka lungfak tuk ti an pa nih khan mu mah a tonmi ruang kha a ngaihchia tuk zei ruang a dawt tuk mi nupi padang he hotel in um timi mu a van hngalh i a van hmuh tikah cun ti khi a lungfah khi a celh ve lo ka ti lai cu. Mah khan ka lawi a ti. Ka lawi i mah bak ah cun ka thinlung ah khin a rak rami cu ah zei paoh si ah Bawipa nih a ka bawmh lo ahcun ka tuar kho la lo ka ti ti. Mah khan thlacamnak khaan ah ka lut le thlacamnak ah khan thlacamnak kan khaan te ah khan ṭhutden kha um ti le mah ṭhutden cu ka chuah tuah la ka ti ti le mah kha ṭhutden kha ka chuah la ka ti bak khan ṭhutden phem ah ṭhutden phem bak ah khan khi amah nih hei ka chimh ahcun a senci hei ka ti le ti zu kha phoh lo bak kha a lang bak in um ko ti mah kha vai dawtmi nih te a thuhmi si ko la ti an nu kha mu an nu cu a tlun hnu zong a ding rih chaw le ṭhutden thlacamnak khaan te ṭhutden hnulei te khan a rak um ti le ka van zoh le mah lio bak ahcun Satan nih khin bia ka ruahmi si ko ti a timi cu zoh hi na lungfak tuk si lo maw? Na nupi nu nih na cungah mah bantuk a tuah te na lungfak tuk si lo maw? Zoh hi cawk hau lo hi. Cawk hau lo hi. Ahohmanh nih an i hmu la lo hi. Na din ahcun atu i na ngaihchiatnak le na lungfahnak vialte na philh dih la. A hlan zongah khan mu na ngaihchiat tikah khi na thin na khi lungfahnak na ngeih tikah na rak din le na philh dih kha timi kha he ti a rak ra ti chikkhat te cu ka din tak ko la hlah maw ka ti ti ka van zoh le ka din tak ko la hlah maw ka ti ti na khan ka van ruah ṭhan le zia Pathian nih a ka luatter cangmi ka si. Bawipa nih a ka luatter cangmi ka si. Mu a ka luatter cangmi ka si, ka ding la lo. Mu Bawipa nih a ka luatter cangmi ka si, ka ding la lo tin khan he tiah ding ko timi kha tukforhnak kha ka doh ti. Zei in dah ka doh? Khrih nih a ka luatter cangmi ka si. A luat cangmi ka si, ka ding ti la lo tin ka doh ti cu. Amen. Khan nih khan a luat taktak nak langhter cu le ka lak ti le a chin cu a thar te si ti le ka on le sing ah khan ka thlet dih ti ka thlet dih ti ka thlet lio zong ka chimmi cu Pathian nih a ka luatter cangmi ka si. Khrih nih a ka luatter cangmi ka si. Hi zu sal ka tannak an pei a luatter cangmi ka si cu zei ruang ah dah hi sal ah cu kei can kei can ṭhan ti lai kha tunai ka van relmi kha mu zeicahdah an si an sal si i nolh ṭhan cu nan duh? Zeicahdah sal si ṭhan cu nan duh? Ka thlet dih ti ka thlet lio bang Khrih nih a ka luatter cang. Zeitindah hi sal ah cun kei can ṭhan ti lai ka ti le sing ah khan ka thlet le dur kha ka tleuh dih ti tiin le trash can ah khan ka va hlonh ti ka lut le ka khuh kai bil ti Bawipa ka tonmi na hngalh dih. Zeitluk in dah ka ngaihchiat hi na hngalh ka ti le Bawipa sin tu ah khan kei hnem a ti. Zu in i hnem ti lo khan thlacamnak tun kei hnem a ti. Cun nih cun a luat taktaknak kha a lang. Khrih ah luat timi cu dawtmi hna harnak ton lo khi a si lo. Harnak na ton lai. Tuak hmanh u. Siama ka ti hawi ka ti. Zia ka luat hlan ah ka nupi pa ai duh ṭung lo a ti. Ka luat hlan ah ka nupi pa ai duh ṭung lo. Zutin sa ei ka um lio i duh paoh ka nun lio khin ka nupi hi a ṭhat tuk ko ṭung. Zeiruang dah Khrih he kai ton hnu, Pathian fa ka si hnu, ka luat hnu ah hin hi bantuk harnak hi ka ton. Zeiruang dah hi tluk a fakmi hi ka ton ka ti. Ka ti le ka celh bak lo te. Bawipa zeiruang dah ka pian thar hlan ah khan na ka ton thar lo. Ka rin ṭhan hnu mah bantuk hna na ka ton ter ka ti le Bawipa nih na pian thar hlan ah cun hi thil hi in ton ter ning law mi na that la ka ti ti. Le ai ka thawh le Bawipa nih a ka hngalh bak a ti cu ya ka ti le ka thah ko lai cu. Mah mi pa ka thah lai ka nupi zong ka thah ko lai. Zeihmanh ka ṭih lo te. Ka zoh hmanh u atu cu a luat cang. Thah cu chim hlah. Thah cu chim hlah. Biafak cu chim hlah. Kan ngaihthiam ve hna ti cu tuak hmanh u. Kan ngaihthiam ve hna. A ti bak ko hna cu. Kei nih cu kan ngaihthiam hna. Bawipa tu nih an ngaihthiamnak hi ngaichih u ti ko hna cu. Khakha luat taktaknak. Ka upa a luat bak ko ka timi cu khakha tette si ko. Zeidang khi si lo. Thla a cam tukmi kha ka chim duhmi si lo. Thla a cam tukmi ka chim duhmi si lo. Bible a va rel tukmi kha ka chim duhmi si lo. A luatnak tette cu mah bantuk tukforhnak a van ton tikah khan ti tuak hmanh u ding ko ding ko caw khau lo a ti bak ko cu. A mak tuk nan te lo maw acu thlacamnak khan ti zong zu palang rak um ve le maw cu cu mu thutden phen te hna i rak um ve ko zong cu a mak tuk cu aw. A cia sa bak si ko cu va caw khau lo. U va caw khau lo. Kha nain a doh bak ko. A tei ko cu. Pathian fa simi cu mah le mah uk khawhnak kan nei. Amen. Cucaah cun dawtmi hna tukforhnak na ton tikah na hman dingmi chimh na duh maw? Mah le mah uk khawhnak kha hmang. Tukforhnak na ton tikah mah le mah i uk khawhnak hmang. Cucu thlarau theitlai a si ti kha chim ka duh. Cucaah cun aw ya mah ka upa hi a rak men ṭung lo. A rak luat tak ko hi ta. Luatnak tette cu tukforhnak a tonmi a dohmi ah khan a lang bak. Zoh hmanh u, dawtmi hna. Pathian fa kan si hnu ahcun harnak hi kan ton rih bak ko si ko lo maw? Harnak kan ton rih bak ko nain sualnak lei ah kan hruai ti lo. Amen. Jesuh he a kan neihter deuh. Mah a tonmi nih khan zan khuadei thla camter. A nupi kha ti can tikah khan ki it kho lo te la za khuadei thla ka cam ti. Pathian fa a si cang cu. A si hnu ahcun harnak a tonmi nih khan sualnak lei a tlukter ti lo. Jesuh he a naihter deuh. Cun nih cun na luatnak a langhter. Cun nih cun ka upa kha a luat bak ko ti kha a langhter. Dawtmi hna, van ka zul u, Pathian fa na sinak tette cu harnak hloh kha a si lo. Cu harnak na tawnghtham ning nih Pathian fa na sinak a langhter. Pathian fa na sinak nih harnak kha a hlo la lo. Nain harnak na tonmi na tawnghtham ning nih harnak kha zeitindah na lehrulh timi nih Pathian fa na sinak langhter lai. Harnak na ton tikah sualnak ah maw na kal Pathian dah an naihter deuh timi nih Pathian fa na sinak langhter. Anih cu Pathian fa a sinak a langhter bak. Harnak a ton ko natein harnak kha zeitindah a tawnghtham thlacamnak le Pathian Jesuh naih deuhnak tu in a harnak kha a tawlrel. Cu nih cun Pathian fa a sinak taktak kha a langhter ti kha chim ka duhmi cu si. Dawtmi hna, Pathian fa na sinak tette cu ṭihnak sal na si ti lo, sualnak sal na si ti lo. Cucaah cun na doh khawh. Nihin ah minung tampi cu Pathian nih a luattermi hna thonginn ah an kir ṭhan. Bible ah ti ko cu an luak ah an kir ṭhan ti. Kan kan ṭa le pawl khi biachim an thiam ngai ve cu. Ka upa pakhat khi a nungak he an i phiat cu aw. Na uar ti ṭhan lo ma ka hei ti cu. Ka luak cangmi cun zeidah ka kir ṭhan lai an hei ti cu. Na zu cu voi tam ngai e phiat nan a ding ṭhan peng ve. Le kai tuar ve ti lo le a kha lio ah khan na ka timi te khan na philh maw ka ti le philh hlah ka kir lo hi ka luak ah ka kir ti lo hi a hei ka ti cu aw. Nan na luak ah na kir ṭhan ka ti zeite ah a ka ti le voi tam tuk zu hi nei phiat le na din ṭhan ka ti le a holh lo. Ka mu dawtmi hna tuzing ah in ti thazaang pek kan duhmi hna cu Jesuh hnuzulh awkah luatnak a hmumi na si. Cucaah cun na hngalh dingmi cu luatnak lawng duh i luatnak nih a herhmi ṭuanvo lak lo kha a ngah lo. Luatnak lawng kha duh i ti luatnak nih a herhmi ṭuanvo lak lo kha a ngah lo. Cucu na ṭuanvo a um ve. Bawipa nih an luatter hnu ah hin na ṭuanvo um ve. Cu na rian le na ṭuanvo cu Bawipa Jesuh Khrih sinah i pekchanh kha na rian a si ve timi te kha hngalhter kan duh hna. Kha zoh hmanh u, mitcaw Bartimu kha ti, mitcaw Bartimu kha Bawipa Jesuh nih damnak a pek hnu ah zeidah a tuah kha? Jesuh cu a zul tiah ti. Kha mitcaw Bartimu cu Bawipa nih khuahmuhnak a pek i cun Jesuh kha a zul tiah ti. Dawtmi hna, Bawipa nih a kan damtermi cu amah kha zalong tein kan zulh khawh nakhnga a kan damter. Amen. Kha a mit a cawmi kha Bawipa nih khua van hmuh tik khua van hmuhter tik zeitluk dah Jesuh ai dawh timi kha a hmuh chinchin cu mu. Ah tikah cun Jesuh a zulh ti ka chim duhmi cu Bawipa nih an damtermi cu amah kha zalong tein na biak khawh nakhnga, amah kha zalong tein na thangṭhat khawh nakhnga, amah kha zalong tein a rian na ṭuan khawh nakhnga, amah sin na zalong tein nai pekchanh khawh nakhnga ding caah khan an damtermi na si. Zeiruang dah Bawipa nih an luatter? Amah kha zalong tein na zulh khawh nakhnga ding caah an luattermi na si. Amah sinah zalong tein nei pekchanh khawh nakhnga ding caah khan an luattermi na si ti kha philh hlah ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah luatnak lawng duh i luatnak nih a herhmi ṭuanvo lak lo kha cu a ngah bak lomi si. Cucaah cun luatnak nih ṭuanvo a nei. Cu luatnak a ṭuanvo cu Bawipa sinah i pekchanh kha si. Dawtmi hna, zeidah ka lawhter ti si ahcun Jesuh kha amah duh lo a thluachuah duh hnga lo cu. A thluachuah na duh amah zong na duh chih hau si ko lo maw? Kha bantuk khan luatnak lawng duh i ti luatnak nih a rian a simi a ṭuanvo zulh lo kha a ngah lo. Cucu Bawipa sinah i pekchanh kha a si. Cucaah zeitinti ahohmanh zulh a ka duhmi cu a ti nan vailamtahnak khan nan i put i nanmah le nanmah khan nan i hlawt i nan vailamtahnak khan nan i put i nan ka zulh a herh tiah a ti. Cucaah dawtmi hna Bawipa Jesuh zulh dingah hin luattermi kan si ti kha philh hlah u ti kha tuzing ah hin Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Bawipa nih an luattermi an damtermi amah caah an luattermi na si. Nangmah duh paoh nun dingah a si lo. An damtermi nangmah duh paoh nun ding an damtermi na si lo. Bawipa nih an khamhmi cu nang amah caah an khamhmi na si. Mu nangmah duh paoh nun ding an khamhmi na si lo. Cucaah luatnak a ṭuanvo umi cucu amah sinah i pekchanh kha si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.